Kalungset e, kanao hi Maria. Akho angai a kap ji hi, naboi kalo tan. Kagolnu tunu. Nakho menu che pe tai boy. Aihang. Ha? Aihang. Aihang. Um talou na to a. Ka in u jong ahal lou ta. Ka in u jong ahal lha tauve. Ahal ni va kan. Army a tha ka kicho pa nu jong ahal, i hal la pi u ta. He ham, ahal ni va jana amang. Koi um. Keiho, phailang a ka um u. Ta he nakho chu na ngai ji na. Napi ho hoilang a um ham boi le? Pali na um u. Pali na. Nangho hoiya na um u? Phai a ka um uva, phailang, phailang tu boi jeh a ka hung jan doh u. Boi jeh a ka hung jan doh u he. Ta he koi na ngai ji um boi? Hang. Kap ji hih in lang na. Taona mang jin lang na. Napi ho to, napu ho to, nani ho to, na kimu kit theina ding uva na tao ji ding na. Atile, na dam theina diuva na tao ding. Aihang chu na. Kho ahung um kit na dinga na tao ding, nahon jong in na kisah doh kit na ding uva taona man ji ding chu um boi. Ka ji lou ding chu a. Na lunghal ji am? Na lunghal ji ham boi? Kap ji ka het ta, ka lou ding, taona man ji ding, Pathen pa koma na sei ji ding, Pakai, ka loi ho to nei kimusah kit in lang, kapi ho, kapi ho, kapi ho, kapu ho to nei kimusah kit in lang, ka ho, ka ho jong, in ho ka kisah doh kit na ding uvin, phatthei nei boh uvo ti jin lang na. Oh. Na nop na a. Taona man thei na am boi? Oh, taona man ji am? Kuti mang ji tong boi? Almirah chu kona chu ong. Kapi in. Ni a chu. Ni a chu. Ani a ka ta. Oh. Khat jong um nalai, thum hi. Eh, thum hi na. Adang ipi ipi um ham? Drawer khat jong um. Drawer khat jong. Chu chu mei in kah chai ta na. Kha an kichoh kit deu chu. Nang lekha ha simin simin lang. Phailang a ka von hoi kan kidalha. Oh, phailang a na von hoi nan kidalha na. Thong ka kidalha chu la. Ahivang a i dam le na. Thah thah kichoh kit deu chu. Kap ji ta hih ta boi. Kap ji ta hih ta. Tua na ka chu la kap ta hih.